armas valimiseelne kodanik. Eesti Vabariigi president Toomas Hendrik Ilves on öelnud, et valimised on vaid vahend, kuidas kujundada oma elu vabal maal. See on vaid üks paljudest valikutest, kuid siiski mitte ainus. Sul on antud üks hääl. Üks hääl selle jaoks, et leida omale meelepärane kandidaat ja hääletada tema poolt. Siin kohal mõtle selle peale, kas sinu hääl on tõepoolest ikka sinu oma. Kas sina oled sama kergesti mõjutatav, nagu seltsimehed maapoodide juures, kes annavad ära ühe tähtsama asja, mis neil on, annavad ära oma enese hääle, vaid pudeli undi jala vee eest? Või kui sa nii kergesti ära ostetav ei ole, siis kas valid ikka veel poliitiku, kes taolise odavaid nippe kasutab? Oled sa mõelnud selle peale, miks sa niisama ei tule küsima, kuidas läheb või teret on ääratades? Mina olen. Ma olen mõelnud selle peale, et miks ma olen vajalik ainult siis, kui neil seda ühte häält tarvis on. Igal valimisaastal tekib juurde uusi kandidaate. Samal viisil tekib juurde ka uusi valimisealisi inimesi. Sina, kes sa saad esimest korda valima minna, kuula hoolega. Ära anna oma häält pelgalt ilusa naeratuse eest. Iseloom ja teod on tähtsad. Tutvu ka sellega, mida erinevad valimisliidud ja erakonnad pakuvad. Kas nad ka sinu jaoks midagi olulist ära teevad? Sinu hääles sõltub Otepää valla tulevik. Eestis on põhiseaduse järgi kõrgema võimu kandjaks rahvas. Enamus erakondi rõhutab seda vaid valimiskampaania raames. Kui hääled on taskusse pistetud, unustavad nad oma inimeste ees seista. Mis sa ikka poed ja rabeled, kui tulemused teada? Ära sina lase sellel juhtuda. Ära anna oma häält kandidaadile, kes on võimul olnud poole oma elust, kuid pole selle ajaks sul sinu jaoks mitte midagi ära teinud. Hea noor valija, mida vanemaks sa saad, seda enam hakkad sa mõistma, kui oluline kodu tegelikult on. Kui oluline on see, et on olemas Otepää metsad ja mäed, mis koos sinuga kasvanud ning muutunud on. Praegu on hea võimalus uue põlvkonna tulekuks poliitmaastikul. Julgeid noori, kes ei karda oma tõekspidamiste ees seista, on meil väga vaja. Noori inimesi, kes mängivad ausat mängu. Ausamängu reeglid peavad kehtima kõigi jaoks, igas tegevusvaldkonnas. Ka valimistel ja erakonnapoliitikas. Mõtle sellele. Armas valija, sina oledki kõrgema võimukandja Eestis. Mitte ainult valimiste päeval, vaid tõesti, iga päev.